Selamat malam dan selamat berjumpa. Jumpa dan kembali dengan kami satu rombongan Lenong Betawi Peci Marun. Yang mana yang dipimpin langsung oleh Bapak Mandor Jani, didukung oleh orang tua kami tercinta yang bernama Bang Adam. Acara hari ini dengan acara Lebaran Betawi Kampung Pinggir Rawa. Singkat dan cerita, malam hari ini kami dan kawan-kawan akan membawakan sebuah cerita Jampang Mencari Naga Hitam. Cerita ini seram, sedih, dan lucu. Selamat menyaksikan dari awal sampai akhir. Ha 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 ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya yang disebut si Jampang, anak Haji Rayu. Rasa rindu saya terhadap saya punya orang tua, sebab belasan tahun atau udah tahunan saya tidak pulang. Baik, saya akan melihat keadaan orang tua saya. Saya berangkat sekarang. Iya. Rame banget di pinggir laut nih hari ini. Salam buat RW Jaya, buat Andor Dani, buat Bang Hidup, buat Aji Mar. Semoga sehat, berkah, panjang umur. Iya, Matrat sebutannya. Hutan rimba tempat tinggal. Mayat, mabulat, belasan tahun menjadi seorang jiwa penyambut. Baik liari, sebelum samper kawan, kenor bumi lempar kepelan lihat, beratnya kerangan. Thank Kawan. Wah, elah rame amat ini. Kita mau apa ini? Wah, kamu pinggir awak. Wah, elah ini kampung rame jasa. Cibalong sebutannya. Kampung Rawa tempat tinggalnya. Mengingat Cibolong belasan tahun menjadi seorang jiwa penyamun. Raja tega kejam nih manusianya si Bolong. Baik ini hari sebelum si Bolong samper kawannya, gedor bumi lempar ke pelan periksa pendapat bagaimana. Baik, rasa cukup buat si Bolong. Ini hari tunggu siapa yang datang. Ya rasa-rasanya rumah kawan gue si Bolong. Gua ketok, dia nongol, gua pukul kepalanya. Ah! Ayo rumah kawan lu. Ayo. Bang, jangan bang. Ya. Jangan bang, jangan bang. Ya. Buat Idul Adha. Abang kawan tinggi-tinggi golok. Lu ngaku kawan sama gua. Ya. Begitu gua keluar, gua dipukul. Oh iya. Kita sebagai seorang jago atau jawara, Bang. Betul. Baju hitam, celana hitam, seret golok. Betul. Aku waspada, Bang. Ya. Ini ngomong-ngomong, lu ada apa lu datang ke rumah Oh, gua? Jadi begini, Bang. Maksud tujuan saya datang ke rumah tangga, Bang, bukannya lagi bawa si Mutia atau duit. Oh, jadi lu Kalau ngomong yang saya kasih ke Abang. Jadi saya datang ke rumah tangga. Biasa, Bang. Rumah tangga butuh, Bang. Oh. Udah mulai menipis, Bang. Ini gua mau tanya. Iya, Bang. Lu nggak punya duit? Iya, Bang. Lu nggak punya rokok? Kagak punya, Bang. Lu punya temen di sini banyak. Oh, di sini banyak kawan-kawan gua. Banyak. Iya, Bang. Siapa, Bang? Orang tua lu di sini banyak. Iya, di sini. Jangan malu-maluin orang. Ada Mandor Dani. Nah. Ya. Ada Bang Haji Yop. Nah, tuh. Ada Haji Maruf. Nah. Ada Haji Ayam mana ini? Oh. Ya, tuh. No. Oh, tuh. Mana? Lu tenang aja. Iya. Tadi gua liat RW lagi nyiapin. Lagi nyiapin? Iya. Oh, buat kita buat beli rokok. Enggak, bensin lu mau dibakar. Iya, dia kata kemarin motor. Ya ada. Jadi begini, Gedrat. Iya. Gua juga emang nggak bisa ngasih keputusan sama lu. Kita masih punya teman yang badannya kecil. Oh, kita masih punya kawan. Kawan badannya kecil. Oh, yang badannya kecil. Iya. Ini hari kita samper. Berangkat dari, Bang. Berangkat. Berangkat. Masih sore semangat bener lu. Ntar aja jam 1. Ya. Dul petong bawa pelor 12 kantong. Lu maju, gua potong bangkainya orang pinggir rawa yang gotong. Jagoan dong. Gua jalan dari kaki lo. Sial dong. Abang jago. Gua Iya. jagoan gua. Oh, jago. Iya, gila. Cangklong itu. Ini, Iya. ini cangklong gua dari Mandor Dani. Oh, dari Mandor Dani. Iya, saudara gua. Buset, dari apa itu? Ini, Iya. kata dia mah ini dari tulang nyamuk. Sebenarnya. Tulang nyamuk. Iya. Udah amat. Mula-mulanya mah ini nyamuk sedang kepencet pintu. Oh, si nyamuk kepencet pintu. Iya. Gua tolongin sama gua. Ya ilah. Gua begini-begini bisa ngomong sama binatang. Oh, bisa ngomong sama binatang. Inna makoli makoli rahmatan fidin. Oh, halo. Mbak Kufron nih gua. Iya. Iya, satu ya. Nangis aja Mbak Kuku di pojokan. Itu nyamuk nangis. Nyamuk nangis. Bagaimana nangisnya? Nangisnya. Iya. Oh, iya. Itu nyamuk nangis. Kagak mentega gua ngelihatnya. Oh, namanya lu mah manusiawi. Manusiawi gua mah bisa ngomong sama binatang. Lu tolongin tuh nyamuk. Gua tolongin sama gua. Apa kata dia? Saya lagi kepencet pintu, Bang. Kata nyamuk. Kata nyamuk. Nah, terus kata lu? Oh, lu sedang kepencet pintu. Kata nyamuk tuh. Kata gua. Oh, kata lu. Iya. Terus kata nyamuk? Begini, kalau lu mau jadi anak buah gua, Kata lu. kata gua. Terus? Kalau begitu saya mau, ya hilang. Udahan nangisnya mah yang kagak tahan. Kata nyamuk. Kata gua, tolol. Ngomong gimana ini gua ini? Iya iyalah. Itu nyamuk nangisnya gimana? Nangisnya? Iya. Gua ilah. Kata nyamuk tuh. Kata gua. Oh. Ribet. Kata nyamuk kata gua mulu. Cabut-cabut, Bang, di sini banyak saudara kita, Bang. Oh, di sini? Iya. Wah, iya, ini kampung pinggir rawa orangnya. No, di depan ada Haji Maruf. Ki Brongos, no. Ada Haji Maruf. Haji Maruf, Jawa Ki Barat. Brongos, Bandar hidup. Gimana Haji Maruf nangisnya? Eh, buset. Haji Maruf nangis. Haji Maruf kagak nangis, yang nangis mah nyamuk, tolong. Haji Maruf. Iya. Wah, ilah. Si Bundar, jago, kedot, ngadarot, dot. Kata gua. Nah, iya panjang aus, terus siramin aja. Siram bensin. Sialan. Mengingat wakil bukan sembarang wakil. Wah, ilah lewat mana lu? Aku lagi ngomong lewat di depan bagusan gua. Sial doangan. Kata nyamuk tuh. Ada gua. Gua ingin nyari sebab nunggu kawan kir pendapat siap lakukan. Selang seminggu doang capek ya. Menjara. Cukup tidak kurang gua tunggu siapa yang sampai. Ada orang, Bang. Pelan-pelan, berat. Gua kira orang-orang sawah. Bagus ya. Sawah tuh waktu. Nih rumah si Buder nih. Ini rumah si Buder. Ini yang orangnya kecil. Ini? Iya. Ya. Gua mau orang yang lewat. Jauh kecil enggak? Oh, gede. Gede. Udah gede berarti sekarang. Dulu gua lihat masih kecil. Oh, dulu. Coba lu lihat, coba lu longok. Gua longok. Lu ketok. Gua longok. Lu ketok, lu pukul. Ah. Lu tunggu situ. Bang Budur! Woi! Woi! Ah, Bang. Tunggu. Ada kucing. Bagaimana menang lo? Wow. Bagus, menang. Kabur. Kabur. Aku maluin tang turunan gua. Kabur. Kata lu badannya kecil. Iya. Dulu. Kecil berjalan, Bang. Badan lu kayak babi kawan. Tapi kecil. Wah, siapa berisik di rumah tangga? Nggak mau tahu, pusing. Awas, Cek. Awas jangan kebol. Iya. Wah, tidak. Tolong. Awas nyungsep, untung dia tanggungnya pendek. Lu situ enak. Kuyuk. Tanggungnya pendek. Weh, Lu kalau ngelawan orang gede begitu, duduk pakai kebo. Kebo, kebo dia kan kebo. Udah. Kebo, kebo dia mah gede kebo. Oh, coba, coba gue lihat kemampuan lo. Nih lu lihat Coba gua lihat. gua. Bang, Woi, keluar bang. tunggu. Ini hari mah ada yang gue bacok beneran. Iya. Sebab di sini Ciputra deket, Hermina deket. Bener. Siapa tahu besok sekarang gue bacok, besok gue digrogol. Iya. Jangan waras. Waras. Gila berarti. Bang, woi. Kemari, kemari. Senjata kali ya? Bang. Apa itu? Bocah ngamen. Bocah mana? Bocah ngamen itu. Oh, bocah ngamen. Benar, benar, bang. Benar. Emang gua sedang tunggu-tunggu lu berdua. Oh, jangan jangan ditunggu abang. Iya. Itu aja lah cas. Kita udah ditungguin. Sebab sehabis pulang dari tukang kali, lu nggak ada kabar sama gua. Oh, lagi melista. Jadi abang menanti ke inian saya, Bang. Kedatangan lu berdua. Iya. Saya nggak ada kabar. Jadi begini, Bang. Gimana? Kenapa saya kabar, Bang? Gimana coba? Ini Bang ini nganterin si Kedat. Kemana dia? Kawin lagi tempat yang muda. Habis lebaran. Iya. Iya, ngomong. Biar ngomong. Bang Jago, Iya. numpang lewat sebentar. Nah, ada yang lewat. Perhatian buat para penonton atau tamu Ya. yang membawa mobil Avanza dengan plat seri B3745 CBA. Tuh, ada nggak tuh? Tolong dimajukan Maju itu. Emang apa itu? karena ada banci kegencet. Tolong. Biar nggak mampu. Banyak kegencet bilangin gua. Tak ada. Jadi begini Bang Udar. Iya. Emang kedatangan saya berdua ini masih Kedat. Kagak salah lagi ke rumah Bang Udar. Maksud lo? Kita butuh duit, Bang. Oh, butuh duit. Habis lebaran udah ini. Habis lebaran. Berapi, geblak berarti. Kita yang namanya seorang juara, seorang tukang jalan, jangan sampai miskin-miskin banget. Betul. Sebab teman-teman yang namanya di pinggir rawa, banyak. Banyak. Saudara, banyak. Banyak saudara. Tapi sayang rokok gua tinggal sebatang. Aku jago rokoknya tinggal sebatang. Kemaluan. Kemaluan. Kemaluan tahu dulu. Ya. Kenapa Bang Bundar kalau masalah rokok di pinggir rawa? Pokoknya sampai pagi gua bakal ngerokok lu. Oh, dikasih. Gak bakal ngerokok lu tuh. Tuh. Lu baru ngucap aja datang keuntungan. Datang keuntungan. Nah, bagaimana kalau lu nangis? Gitu. Takut gua. Ganggang lu mana ganggang. Tek, es, tek, dak. Iya, salah terus gua. Emang Mandor Dani sedang nyari lu. Oh, Mandor Jani. Mandor Jani. Lagi nyari gua. Apa katanya, Bundar? Bang Bundar, Bang Bundar. Ya. Si Mat Bedat yang si Ketek ada nggak? Oh, lu jawab gua ada. Kata gua ada dia mah. Ada. Ada. Acara belum ada 3 hari, udah datang ke Oh, udah datang gua. Iya, loyar lu bang. Royal. Wah, Emang dia saya udah siapin. oh, udah disiapin. Kata Mandor Jani. Mandor Jani, duit atau rokok? Bukan. Apa, Dar? Bensin. Mampus gua. Minyak tanah semuanya di lu. Kata gua dibakar lu. Ini hari kalau mau lihat panjang kosong di sini. Dikira aku mah maling motor kali ya. Mau dibakar. Bang, Ya, antara Mat Bedat. Iya, Bang. Bicarakan apa yang telah terjadi setelah di petang-petang lu. Iya. Coba katakan padanya. Dan, lu tanya berapa? Lu kan udah dapat 20, tang. Bang. Iya. Jadi begini Bang, emang kedatangan saya udah kagak salah lagi Bang. Maksud lo? Kita butuh kerjaan dah Bang. Wah. Kita mau minta kerjaan sama Abang. Memang udah gue pikir. Sebab Iya. gue juga kan cuma wakil bawahan. Betul. Gue nggak bisa bersemena-mena. Emang sebelum kepimpinan saya datang ke Abang dulu sebagai Iya, benar itu mah peraturannya. Nggak salah. Cuman kan gua kagak bisa mutusin. Iya. Sebab kita masih ada pimpinan yang lebih tua. Oh, betul nggak salah itu. Kita runding. Kita runding. Biar dia muda orangnya pendapatnya bagus. Oh, iya. Jadi kapan waktu Bang kita berangkat? Ini hari jangan lama, ayo kita berangkat sekarang. Mau berangkat ke rumah. Set, itu pakai Belanda itu. Awas bang, pikir awas banyak lintah. Kenapa lu ngeliatin gua? Iya. Emang gua pacar lu. Banyak gua anak. Kenapa? Banyak gua anak. Nah, bos gua juragan Haji Maruf. Ikan gua itu. Ntar gak apa-apa. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Bapak Haji Maruf, semoga rezekinya lancar. Besok mau umroh lagi katanya. Jangan kawin lagi, Bang Haji. Dilarang. Kenapa? Anak mau pulang. Waduh, tuh anak. Iya, anak ayamnya belum ke jurang. Mati bang. Mati. Mati. Anak ayam belum ke jurang mampus. Mati. Ya. Jadi kalau anak ayamnya belum ke jurang mampus. Mati. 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 Bener jadi gua nggak bacok. Dari atas gua. Ya tinggi. Oh, udah ganti namanya. Ganti. Waduh. Iya, bongkar sebutannya gogombolan rumah tangganya. Bingung, malam ini menjadi seorang jagoan, duit nggak dapat. Ya. Kalau jagoan keras kuat, kalau duitnya nggak gablek, ngampret. Apa itu? Dek, sehat lo. Kita mah semangat ya, Pak. Iya lah. Mana besok hari Minggu, besoknya Senin. Iya yayasan. Hah? Yayasan. Apanya? Yayasan gua. Yayasan. Kenapa? Jangan mungkin. Iya ada dua itu setan lo. Jalan-jalan habis emang. Habis. Kaki. Coba. Kalau menjadi seorang jagoan dikatakan memang enak dan juga enggak enak. Enaknya kalau dapat duit kepret 6 juta gua lari ke Pondok Jagung main dongdot. Oh, banyak APK bang. APK dulu. Itu dongdot kalau yang pinggir jalan yang dagang mari mas, mari mas. Bukannya begitu dong? Apaan? Atau cabai pada zaman sekarang, dulu mah dongdot. Jabrak. Kayak gimana? Hah? Kayak bagaimana manggil kayak bagaimana? Mas mampir mas. Lancar ya udah biasa mah. Itu banyak toi. Ada. Enggak punya duitnya bingung kalau ntar pagi mikirin beli uduk nggak punya duit. Saya nggak kuat beli uduk nggak kuat. Ah, baik ini Hans. Sebelum anak buahnya sampai, ah si bongkar mau periksa pendapat bagaimana? Capek ya. Jadi tuan lah melambusan. Bang, kerja mah capek bang. Kerja capek. Iya. Banyak juga capek. Taunya di rumah keriting, keriting. Iya. Oh, duit. Duit itu keriting. Keriting. Iya duit. Iya, mau keriting lo, keriting duit. Duit kok. Ditawan. Cukup malam ini bongkar nggak ada yang kurang. Ah, tunggu kabarnya anak-anak bagaimana kabar. Anak-anak, woi. Bang Budar. Nih rumah tangganya si bongkar. Benar. Jangan lama-lama. Begitu nonton orangnya lu pukul manusianya. Coba. Dari gua mau ke rumah. Woi, siapa? Jangan bersisik-sisik di rumah tangga gua. Iya, karena gua mau pulang bersisik. Ya. Bang, Saya bang. Kawan abang. Bang. Bang. aja. Apa bang? Ada. Damai bang, damai. Matiin aja, matiin udah. Jangan. Weh, damai bang, damai. Damai aja. Udah bikin sate. Bacok, bacok. Nyate, nyate. Lo kenapa gimana? Om? Udah gua bilang Mati. pasangan. Duduk, duduk. Duduk, duduk. Ya. Udah matiin aja bang. Iya. Ya bang mati. Nah nih tuh. Mama Nur, Mama Nur. Iya. Udah lari mah gampang diburu. Milik orang gak ada yang tahu. Ayo, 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 ayo. Apa lu? Matiin, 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 matiin. Matiin. Oh. Woi. Lu jangan takut-takut. Oh. Apabila dia golok buat sunu, sunu, Bangsamu sunu. Nggak tahu. Ayo golok. Lu nggak boleh tuh. Ini lu lihat gua. Iya. Bang Bongkar. Biarin aja. Woi, woi, woi. Si Bongkar mulutnya mau kandang ayam. Itu berarti dia habis makan chicken. Ayam berak dimakan, tolong. Malam ini jangan ketawa aha eh. Aha hehe, aha hehe. Yang punya duit kudu nyawer. Nyawer. Kalau nggak nyawer kan ada tuyul. Ada tuyul. Ada yang nyawer kan banyak. Makan kagak makan kagak. Itu seember loh. Gua bawa ember. Dia banyak kan dia. Dia banyak kan Tuh, Udah lu tenang. Ayo. bang, punya ember. Tuyul tuh. Bang. Hei. Gua bang. Hei. Matiin. Ele bang, ele. Udah sunatin. Ele bang. Udah. Anaknya mau ulang tahun besok. Makan gua dulu. Pimpinan kecil-kecil sangar. Kele lo. Kele. Makan ketupat sayur doang di rumah Januri 3 piring. Tangannya panas. Goblok. Lu liatin nih gua nih. Awas, Gimana coba ngelawannya? Jangan tebel bang. Oh, Jangan tembele. Iya. Jawab. kalau lu bisa menang lawan si Bongkar, Iya. lu gua angkat jadi bintang. Ngalapak emang cincang. Agak santai. Kagak. Gua nggak diomelin dia joget. Alah lo. Alah. Lu liatin nih gua. Coba gua liatin. Lu ada Haji Maruf. Wah, ada Bang Haji Maruf. Jangan malu. Alah. Ring. Oh, Malu bang. Bang. Keluar lu. Iya. Wah dia tuh. Apaan? Tadi saya lihat 200. 200, 200, 200. Kalau belum 2 juta jangan diambil. Oh, ber 2 juta. 2 juta belum ambil. Free. Oh, free. Lagi. Free. Ayo. Allah. Bayangan ayo. Oh, ayo, ayo. Woi, goblok. Woi, duit saya diambil. Waduh, Gajah Mada ngamuk. Gajah Mada ngamuk, Gajah Lu Mada. kan main lenong. Main lenongnya beneran. Udah gua mah di sini bareng nenek-nenek nenek lah. Pak ini kami. Kami, Kami naik. Udah ini. Gendong. Gendong. Gendong bang. Gendong bang. Tri. Aja, aja. Takut. Pegang dulu. Tunggu tangan lu lihat. Pegang dulu. Kata Bapak Haji Ma'ruf Pri. Buset. Bagaimana Bang Bundar menang? Wah, gua masih berani. Oh, masih berani. Gimana? Sebenarnya tadi gua pura-pura kalah. Wah, lu kagak kalah. Curang mainnya depakan. Gua depakan. Sebenarnya begini. Gimana? Aduh. Lu gua kata juga apa? Ini pimpinan kecil-kecil sangar. Bisa amat dia. Bongkar. Ada juga yang disemprot sama ayam. Ini kan muncul. Babi. Babi disemprot. Udah. Wah. Woi. Udah calal. Woi lah. Jangan bang. Sian bang, sian. No. Kasihan no, kata dia. Ampun bang, ampun. Eh, Mudah-mudahan terjadi beneran. Mana DP udah bego. Habis. Hai anak-anakan. Pemilik. Oh, sehat gua. Bolong. Namanya bolong, justru bolong. Jagoan penyakit sebuntu. Ayoy. Habis lebaran makan ikan bakar operasi. Habis lebaran gara-gara mikiran yayasan sama MBK. Makanya sama cabe. Udah sebuntu. Kunci ada. Bentar kami cabe bang. Habis. Itu yang balado bubuk. Kalau udah bubuk. Terus saya terus. Kayak begini anak-anak. Iya bang. Jauhnya sampai lu ke tempatnya gua. Bukannya bawa rokok kopi tapi kepelan yang lu berikan. Lu sabutin. Hah, Bang, anak-anak ngadu terhadap saya. Oh. Bang Bundar, saya lagi keadaan mandarita. Oh, mandarita. Rokok kagak punya, beras juga Nggak ada. Gablak. Oh, iya. Kalau perahu mbak lagi kedampar, mau ditulak patah galanya. Oh, iya. Tuh pendapat saya antri kepada Bang. Samperin dong. Wah, gua sampai karet kesewan. Kesian deh, yo. Lompat ah. Matanya jeli remjana. Hati gua sampai dep-dep. Iya. Bener antara kawan-kawan. Iya. Anak gua dari si Bongkar. Betul. Memang simpang perapatan kita punya perbuatan. Iya. Di mana sekelebat manusia, duitnya kita ambil. Betul. Bila mana bergerak kita kudu mampus. Kita kudu mampus. Cuman gua juga bingung. Kenapa? Karena kita masih punya pimpinan. Oh masih ada lagi. Oh Bang Jabrik. Bang Jabrik namanya. Jagoan namanya Jabrik. Jawara Brigade. Bukan. Ini Bang Jabrik. Oh iya. Kata gue juara Brigade. Kalau kita sampernya Bang Jabrik, Iya. memang dia bilang katakan hitam, kita juga harus hitam. Betul. Kalau memang kata Bang Jabrik putih, kita harus putih. Hei, lu jangan lama. Ayo. Ayo, berangkat. Berangkat bang. Ah, baiknya hai, kawal anak-anak bagaimana kabar? Jabrik yang tersebut alias Mat Pedot saya sudah tahu. Anak dari Pisangan. Mengingat belasan tahun menjadi seorang jiwa penyamun. Ah, baik ini hari. Belum kawan sampai kedorong mobil lempar kepala bagaimana. Rasanya dia punya badan. Baik ini hari sebelum keluar dari rumah tangganya. Tunggu bagaimana pengamanan anak. Gua masuk. Ya. Ya. Bang, rasa-rasanya ini nih rumah Bang Damai. Cuma satu kayaknya. Ah, begini anak-anak. Ini rumahnya Bang Jabrik. Betul. Orang keras. Makanya dia makan makan nasi uduk. Lontong. Waduh. Ini lontong. Buras. Iya. Lu bener mati doang makannya. Woi. Iya. Ayo, Ya, lu kedor. saya kedor Bang. Lu pukul. Pukul. Andai kata lu menang datang pimpinan, gua angkat lu. Pimpinan abang. Oh, bukan. Jadi apa Jadi Bang? ulu-ulu. Iya, ayo. Baik Bang. Ya. Bang. Keluar Bang. Siapa lu? Gua Bang. Maju kalau pengen hilang jempol lu. Menang. Kele Bang. Hebat. Gele bang, gele. Eh, tebel. Bolong. Ya. Kembali kau. Menang lu. Kele. Oh, ele. Tebele. Makan nasi jadinya kentut. Becek. Emang pimpinan kita bukan orang sembarangan. Bang. Waduh, elemen donggok nambah. Iya. Jadi bagaimana ini Bang? Oh, Iya. Eh, tebele banget ya. Kayak barong saya pimpinan. Serem. Sionya sio kenteng tuh anak. Orang apa sembahyang udah ambilin. Pimpinan tolol. Banyak anjing itu. Iya. Kata dia mah teh, main uyup aja. Nggak taunya mah tahu di uyup itu. Bagus gak mampus. Pimpinan tolol. Eh, Jabrik. Keluar. Oh, game. Jangan marah-marah, Bang. Wah, siapa lu? Takutnya penyakit. Si Bundar, Anak gua, Bang. Anak Yang paling pedot, dot, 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 dot. Bener bang, anak gua bang bang. Ngetep lu, ngetep lagi tang. Halo, Lu ngapa lu? Kalau jalan kayak jangan kayak babi. Kayak sudut aja lu. Kalau Hei, bongkar, bongkar. Siapa itu yang datang? Kayaknya banyak gini kan kali bang. Kejatuhan mulu. Hei. Siapa lu? Oh, Bolong. Bang, saya bongkar anak buah abang. Anak buah gua. Yang kecil, yang kolot. Yang kecil yang kolot Yang tukang ngambak-ngambak barang perempuan di Malaysia ini. Kurang ajar itu mah. Apa katanya? Bongkar. Ah, begini Bang Jamil. Bagaimana bongkar? Memang abang adalah pimpinan dari anak-anak, Betul. termasuk saya. Bingung Bang. Simpang perapatan memang kekuasaan kita. Di mana manusia lewat, duitnya kita ambil. Oh, dalam arti lu bingung mau berunding sama gua. Nah, Wah, sekarang begini. Iya. Semenjak gua dapet senjata dari naga hitam, Oh, golok, nah, golok si merah. Bapak, oh anak kamu, anak kamu. Tahu bapak lagi banyak ikut lagi. Turun. Kata nunjuk-nunjuk aja bapak-bapak ya. Gua bangka lagi bicara dia. Oh, iya. Sebutnya orang punya tuyul. Tuyul. Anaknya suruh keling, bapak-bapaknya bernete. Iya, ada. Eh, bongkar. Dan sekarang begini, Ah, iya. ibarat kata gua kita ngerampok selalu berhasil. Wah, di bentengnya ada uang. Waduh. Ini hari jangan lama di rumah tangga gua. Oh, maksud abang. Gua dengar-dengar Haji Raibun pengen jual tanah. Oh, cuman masalahnya begini, Bang. Bagaimana kan? Abang pernah ngebentangin terhadap saya. Kalau Mandor Mai adalah orang yang terkuat di bagian Jawa Barat. Oh, jadi mandor baik. Ah, cuman begini. Bagaimana? Sebelumnya abang belum punya yang namanya pusaka. Berhubung abang udah megang pusaka yang namanya golok naga merah. Nah, Pasti Mandor Mai juga bakal tunduk sama abang. jangankan mandor main, macam biar menang aja kita. Cuman abang kan demen sama anaknya. Wah, sebelum kita ke rumah mandor main, Haji Raibun. ini hari ke rumah Haji Raibun. Tuh. Saya tuh golok tembak 3 bungkus. Nyemplung. Ayo, bongkar. Orangnya bijak ya anak. Ini hari jangan lama di rumah tangga gua. Oh, berangkat. Berangkat kita ke rumah Haji Raibun. Oh, Haji Raibun. Oh. Baik, anak. Anak, Ayo, kan? kita berangkat ke rumah Haji Raibun. Ayo berangkat. Gila, bodoh amat ya anak. Iya, baik ini hari berangkat ke rumah Haji Raibun. Si Joni, anak Andakan Bogor tempat tinggal. Jauh bang. Mengingatan si Joni, 18 tahun seorang menjadi keamanan di rumah Haji Raibun. Ah, baik ini hari sebelum saya tengok punya majikan hir uji pendapat bagaimana saya melakukan. Iya, cukup rasanya tidak kurang. Ini hari saya menjadi keamanan bukannya sendiri, tapi berdua sama Bang Mandor. Baik, saya samper saya punya Bang Mandor. Jangan bang, jangan. Awas bang. Iya. Belum. Belum ya. Udah nyebutin nama ya aja. Panjang mah begitu kalau udah dibayar lunas mah. Semangat ya Suki jadah. Bayaran udah dilunasin son. Kata gua nyamuk. Iya. Mat Rendeng sebutannya jago muda dari Marunda. Buset, jauh. Baru. Siapa namanya? Mat Rendeng. Mat Sombeng. Iya, Mat Sombeng. Itu ini. Mat Sombeng yang ngomong sama memek. Ayam serundeng. Mat Rendeng jago muda. Oh, Mat Rondeng. Kata gua mau pintar anak kayak gini. Lu siapa ini lu? Takut. Si Uki si banyak bodo anak ini. Takut sama tuyul. Gua baru ini malam. Main nendong. Golok beneran. Iya, buset. Ada tuyul. Nah, duitnya banyak tuh anak. Tengah bang. Mat Rondeng megang mandor. Mandor ke mana? Bukan mandor bangunan gua. Megang keamanan di Juragan Haji apa tuh? Haji Raibun, iya. Orangnya mah pelit. Gaji sebulan 200.000. Wah, setiap tahun gaji naik cek goceng doang. Aduh pelit juragan kita. Aduh. Ini udah nggak udah. Woi. Gua manja gara-gara lu. Gua diketawain, gua atau gua diketawain apa? Itu sedih yang paling rame. Lebaran minta bayaran. Gua malu sama Haji ini apa rawa buaya. Nah, Haji Maruf gua malu. Haji, ya, nengok aja orangnya. Ya, sebelum tengok majikannya mau kir pendapat selalu. Kalau kata gua mau manjat jangan ngikutin lu, siap. Kata gua mau tuyul dari mana naik ke panggung. Kalah gua. Ya. Ada tuyul naik ke panggung gua kalah gua. Ya. Setan gua kagak takut. Awas lu. Ayo lo. Ayo lo. Ayo lo. Ayo lo. Plastik. Gua mau gedek aja di depan gua ada yang nyoren golok. Gua pengen telan aja dari kaki. Cukup rasanya maturan dia punya permainan. Ah, ini hari tengok majikannya. Iya, rasanya sampai di rumah Bang Mandor. Ah, baik saya tahu. Bang, Hei, bang. Ele bang ele. Dor, siapa lu? awan Dor. Kawan gua. Centeng. Leng. Mau nih. Buset. Kalau kata gua mau gua paling benci di depan gua ada yang nyoren golok. Ini di depan gua langsung ngebrak gua. Dan Iya, Teng. sehat lu. Alhamdulillah sehat, Teng. Iya. Gimana bini lu? Udah lahir? Jangan suka ngomongin bini. Iya, kembali. Iya, iya. Iya. Balik. Ngomong bini lahir, bini lahir. Rupanya Ini begini, Dor. Kenapa? Datangnya saya kemari Kenapa? karena kita menjadi seorang kawan. Maksud lu? Nah, saya cuti sudah merasa lama. Saya pengen tengok punya majikan. Oh, lu datang ke rumah tangga gua. Karena kita khawatir kita punya majikan. Punya majikan. Yaitu Haji Jeraibun, Haji Raibun, orang terkaya. orang yang paling terkaya. Jadi lu maksud gua datang ke rumah tangga gua mau ngajak kita lengok-lengok kita punya majikan. Nah, kita punya pekerjaan. Gua bingung malam ini. Bingung kenapa, Dor? Iya. Punya majikan setiap tahun ganti naik goceng doang. Sampai bela-belanya kita sama majikan. Dan Ya. kita jangan khawatir masalah nilai gaji kita. Walaupun gaji kita sebulan 200.000, kita harus punya tanggung jawab. Nah, yang namanya kita bekerja. Kita masih butuh. Ya. Sekarang begini, John. Bagaimana, Dor? Kebenaran bini gua lagi pergi. Hari ini nggak ada yang bikinin lu kopi. Oh, jadi empok nggak ada. Hari ini kita berangkat, kita ke rumah majikan. Oh, sekarang kita berangkat. Ayo sekarang, gua kawal dia bang. Yeah. Ayo dah yo. Ayo ayo udah. Awas Bang Haji, peliharaannya lepas. Udah banyak kalau ini. Buset. Dor, banyak duit ya itu. Banyak. Iya. Bagi-bagi apa? Nah. Nah. Bagi-bagi tuh duit banyak. Wah, buset. Pelit. Bagi-bagi. Weh, anak orang, anak orang, itu anak orang. Oh, itu anak orang. Hei, iya Bang. Duitnya naruh gitu. Tidak, tidak, tidak. Sulit, ada aja lagi dibuat lain. Bang, nggak bisa ngomong emang. Nggak bisa ngomong. Ngaku. Buset, ini duit bang. Ngomong dulu, ngomong dulu. Minyak salah, weh. Minyak salah. Lagi ngapain, Tonggar? Buset. Tonggar! Itu kapan lu ini pukulan bohong lu bawa-bawa? Kapan sombong ada dua? Coba lu yang ngomong nih. Amin. Amin. Bayar pakai duit. Kenapa lu pakai acara nyanyi-nyanyi? Pasti lu punya utang yayasan lu. Wow! Now. And what's the name? Pakai ngomong kayu puncer. And Mr. Dani and Sawer sama Mandor Dani. Ini lu gua hancurin nih sekalian. Mana? Gigi. Habis. Hancurin. Orang belum diisiin. Sorry mama ya, ayah lagi nyari itu dulu. Ada majikan, emang lu bawa bini? Ya, ini saya. Atau bisa. Kagak ngaku. Anak lu bilang kan tadi, masa anak lu kayak begitu amat? Wah, tadi kalau tak benerin dulu itu. Tuh, Eh, benerin. Banyak perempuan, gak boleh. Oh, pakai karung. Separah amat. Ikan pakai tali labia. Ya, tali labia. Tanggung tali tambang. Buset kan tahu diri kayak. Ini tuh penting. Ini gua. Eh, dompet rokoknya pinter. Wah, nggak gitu duit. Tonggar, Ya, juragan. gua mah sayang sama pembantu. Ya, Iya. jangan suka bandel. Kan bini lu mah 7. Banyak kok, banyak. Makanya lu kalau nggak kerja di Bu Haji, lu nggak kan gua mah nemuin lu juga di Solokan. Iya, lu lagi ngebungkal lah, emang hitam, gua cuci, gua rinso, jadi kapan lu? Ya Allah, jangan begitu ngapa lu kerja? Yang benar kalau kerja. Tadi udah benar. Apa lu goyang-goyang? Hiburan coy. Hiburan coy, hiburan coy. Nggak boleh Bu Haji, tolol. Itu lu ngapain? TikTok. Emang satu-satu jalan gua panggil laki gua ya. Bu Haji! Ada laki gua yang ganteng. Ganteng amat template begitu. Emang situ ganteng. Gua udah Relino coy. Bang Haji! Saya mah udah nggak bisa nanganin pembantu. Apa? Apa apa? Eh, mama sayang. Sono lu. Gimana? Mama nyanyi nasab mulai dong. Ini. Lawatan tuh. Ih, pelawatan bang. Ongkos sih, kan gua jauh dari Kalibaru. Bang Haji! Pembantu kita. Katanya, dasar tuh Haji ngepet. Kata dia, saya juga boleh ngepet. Nyanyi dia. Ih, katain Bang Haji, katanya saya mah kalau malam suka nungguin lilin. Siapa si Tongseng? Itu si Tonggang. Buset kan sate tongseng. Si Tonggang. Nyanyi. Tuh, Lu kerja di Wahaji. Iya. Baca selawat. tuh. Bukan begitu. Gimana? Kutub-kutub robani. Walani pilsi pada. Said Semud Doanya ya. Abdul Qadir Jailani. Dasar keluaran pondok. Biar Cakep laki gua suaranya ya. pajak Cimarun semuanya diterima Oh. di neraka. Ih. Ngeri. Dan kenapa sampai yang mau? Kirain mah api surga gitu ya. Lah dari mana kesurgaannya lu tiap hari ngambilin duit orang. Iya lo, iya lo. Lu kerja di gua. Lu harus turut kata gua. Kudu didengerin kalau majikan ngomong. Iya wajib. Berarti mana? Tadi ngapain joget? Oh hiburan, hiburan biar angkat aku. Kutub-kutub robani, walali semadan, Said Semu, Abdul Qadir Jailani. Pinter ya laki gua ya. Oh, Pesantrenan apa Air lu? mata gua ngeliat. alhamdulillah wajib. Tuh baru inget. Mudah-mudahan itu Jadi baru inget cium tangan. di sisi api neraka. Gua diisem kesengap. Neraka. Gua paling kaya di Tangerang. Wajib. Bu Haji. Udah. Kalau Belanda wajib. Bu Haji. Iya wajib. Haji minta kalungnya satu. Dokter boy itu. Mau. Dari siapa wajib? Ah, Siapa itu? Ucapin dong. ah, si Petrus ada Terima tukang kasih laki kita Oh, dibagi ucapin duit. wajib. Kaya di sono di Puri. Puri. Ucapin Di Puri alhamdulillah. kampung kita, Pak. Iya, cuman kampungnya mah di Tangkareng. Tangkareng. Iya, pecablak. Ini usaha segini banyak, Mama. Iya sayangku, Lu tahu Mama? sayangku. Oh, mama. Iya. Yang nggak pakai jalan lagi. Keamanan kita belum pada sampai. Iya emang tuh. Mandor centeng. Centeng tuh, kira centeng nggak domelin, saya domelin mulu aja. Biasa-biasa dia pukul 7, pukul 8 Aduh, udah sampai. Udah sampai. Lu tahu kan yang di Rangkas Bitung ada. Ada. Anak gua lagi mondok di Lengkong. Di Lengkong. Iya, si belum pulang. Oh, santri. Waalaikumsalam. Ah, eh, Iya. eh. Siapa itu? Salah toh, eh? Pengecil, pengecil. Eh, Danar. Iya. Ada siapa, Tongseng? Buset tonggar. Ada Kiai Inteng. Oh, tentang suruh masuk. Masa? Salam. Warahmatullahi wabarakatuh. Kan? Tuh, mandor. Mandor. Mana tenteng sama mandor? Ini Ya, sehat. Hei, bro. Duh, be sama gue. Ah, lu lambat ada apa? Biarin. Yang mati mati. Ini juragan sehat. Sehat. Alhamdulillah, sehat juragan kita. Iya, kemarin gua kena gula. Kena gula. Wih Itu berapa hari? Kena gula. Iya, penyakit. Orang lagi manggung gula, gua disentuh. Gula penyakit. Lu lama nggak ke rumah gua? Ini ngomong-ngomong rumah tangga juragan. Iya. Peneti ada yang hilang. Kagak. Tuh. Lu kira-kira Iya, ya. kagak di kerjaan gua? Bagaimana coba? Ada keluhan? Kalau dibilang keluhan mah nggak ada. Gaji juragan juga udah cukup. Apa setiap tahun gaji goceng doang? Apa lu? Gaji sini. Lu 60, lu 60. Lah iya. Bayar, Bang. Hah? Saya berapa? Lu 30. Iya. Gaji bukannya dipakai ngempanin anak, dipakai main slot. Lu matinya di api neraka lu. Eh, juragan. Masalah begitu mah jangan diceritain di sini. Habis di mana? Keluarga saya yang dari Palembang nonton dong, laki saya. Makanya kalau dikasih gajian, dikasih ke orang rumah. Udah katanya kurang juragan. Oh, Disangkanya saya masih ada simpenan. oh kata dia. Iya, palma gaji kita dipotong sama juragan. Benar? Ih, jangan salah sangka ya. Mama, mama. Wih, lah, Ada apa sayangku? Bikin kopi. Iya. Jangan di mama ditelan aja sekalian. Itu saya, itu saya sama anakku Iya, lebih berebut. Mulai berebut. Iya. Sama juara. Sama anjing. Jelek kamu juragan. Kasian ya. Iya, no rokoknya no. Oh, Bang Mandor tuh. Tuh, ya buat laki kita. Talangin dah. Oh. Apa bang? Bang Mandor dan nih yang punya pinggir rawa. Tuh. Boleh ngerokok aja makro. Bos Jamal lagi anggota PJ Marun lagi bersih sapa no. Oh, Bos Jamal dari PT Maron, terima kasih bahan bakarnya. Nih. Mari, mari, mari. Hah? Lu mau bagaimana kata gua? Iya, iya. Amat. Pinter. Orang, Gua boleh ngisep jarum. orang Paku aja pinter ya. Nggak boleh ngisep jarum kok. Gua ada. Ada di gua ada. Kita. Kuatkanlah imanmu, ajarkan dan pupuklah hasrat yang suci murni. Sadarlah wahai panitia. Makasih ya ya. Dan lama-lama. Iya, soalnya Mana tadi keamanan kita? Keamanan. Iya. Teng. Si dandan doa doya-doya amat. Dandan odoy-odoyan emang. Mama, Apa sayang? Kita sekarang kan udah ada keamanan. Iya. Udah ada siapa sih namanya? Jatah. Tonggal si jelek. Apa lupa ini? Lu salah bawa muka ini anak. Kenapa? Muka lu pada megang begini. Lu di luar. Bagi. Kalau ada tetamu yang mau jual sawah, lu bilangin wajib. Ya, wajib siap. Ya. Ya. Awas lu. Ah, Teng, Iya. tolong awasin. Hah? Juragan mau kemana? Gua mau istirahat, mau hitung-hitungan. Oh, juragan mau hitung-hitungan. Iya, tadi dapat berapa? Bagi dua itu mah. Itu kan. Udah tenang juragan. Iya. Percuma juragan gaji saya kalau juragan nggak ngasih tugas kepada saya. Oh iya. Buat apa gua ngegaji Mama? Oh iya. Kita istirahat, Mama. Pegang seteto. Ya. Ini juragan kita lagi istirahat. Ya, lagi ngaso. Hari ini kita bagi-bagi tugas. Bagi-bagi tugas. Lu urusan dapur. Iya. Nah, si Centeng urusan ono kebon. Wah. Nah, gua jaga rumah di sini takutnya ada apa-apa di rumah juragan. Ya. Ya. Jadi kantor di depan. Gua di depan. Ya. Saya di dapur. Ya. Ya. Ambil. Ya, kebon juragan kita. Iya, takutnya ada nyolong mangga apa. Ya. Malam-malam begini. Jaga sendirian. Yang namanya keamanan yang udah tugas. Tuh, gelap banget tadi. Salam. Siapa? Saya numpang bertanya, Tanya kenapa? Apa benar ini rumahnya Haji Raibun? Kagak salah benar ini aja. Wah, benar. Ini siapa ini siapa? Saya si Bunder. Kita dulu. Yang namanya datang tetamu di malam hari bukannya orang baik lagi, apalagi orang jahat udah pasti. Saya bawa kabar gembira. Nah. Karena saya pengen beli sawah Haji Raibun. Beli yang sawah. Hektar-hektar. Ini benar apa kagak? Benar. Coba pimpinan saya yang ada. Mana? Ayo. Siapa ini? Si Jabrik. Oh, Bang Jabrik. Ada apa kedatangan ke rumah tani juragan saya? Ada wajib. Wajib. Saudara malam hari mencari juragan saya yang bernama Haji Raibun. Ada urusan apa sama Haji Raibun? Masalah urusan penting. Makanya malam-malam gue sampai kemarin. Bang, Oh, saya di sini ditugaskan sama juragan saya. oh. Jangan pula manusia nyamuk yang datang ke rumah tangga juragan saya bakal saya tepok. Apalagi di malam-malam hari. Oh, jadi lu sebagai siapa di sini? Nih Bang Mandornya nih. Nih ada tamu. Tamu. Malam-malam hari pengen nenamu sama juragan kita. Ngomongnya masalah tanah katanya, Bang. Kalau maksud kita tujuannya baik, Dor, Hmm? apa boleh buat kita izinin? Nah itu yang gua maksud. Iya, Bang. Ya. Kenapa lu begitu pasar omongan lu? Gua ngomong sama siapa nih, sama siapa? Jadi lu yang dikatakan seorang keamanan. Gua keamanan. Keamanan Kang Haji. Apa lu tahu? Gua mau nanya sama lu. Ya. Tujuan baik apa tujuan jahat? Oh, lu nanya tujuan gua kemari. Tujuan gua kemari sama anak-anak buat ngebahas masalah tanah. Masalah tanah. Neng, coba lu bangunin juragan kita. Iya, masa ada yang mau jual tanah ini? Bener lu mau jual? jual tanah. Kamu kan? Hah? Benar. Nggak bohong. Ayo lu panggil Kang Haji. Kenapa kok kamarnya dikasih? Nah, Pak Haji, ada tamu ini kata mencari. Mana? Haji. Sehat. Alhamdulillah. Kemarin ada 400. Lebih banyak amat Kang Haji. Ah, Ayo, ayo, ayo. Kang Haji. ini siapa ini? Bongkar Ji. Oh, Saya sih. gua yang gede-gede amat lu. Makannya kopan babi. Makan MBG. Ini anak. Kang Haji. Hmm? Sebelum saya mohon maaf sama Haji. Ada apa lu? Maksudnya datang saya kemarin malam-malam. Ah, Saya ingin menanyakan sebuah bidang tanah. oh, Nah, yang sebelah wetan. tanah gua. Betul. Lu dulu udah datang ke kemari. Dulu emang gua mau jual. Iya. Gua waktu itu nggak betah di Tangerang, gua pulang ke Cemara. Nah, dulu kan saya udah tahu sama Kang Haji. Ah, tapi waktu dulu, sekarang mah gua nggak jual. Oh. Iya teh. Iya. Sebab pada waktu itu gua mau pulang ke Cemara, gua jual yang di Tangerang. Tapi sekarang mah kagak jadi. Iya. Ada bebek, nah lu. Wah iya. Iya, gua jakon naon bebek. Haji, Nggak jadi dijual. oh, jadi nggak dijual. Nama lu siapa si Sanan, si Sanin? Nama lu? Oh, nama saya Mat Endot Haji. Oh, Alias beda. si Jabrik. Ini? Si Bundar. Oh, bener dah kalau bundar mah. Berarti tanah itu tanah nggak dijual kan Haji? Nggak jadi dijual. Wah, berarti saya datang jauh-jauh sampai mau Haji percuma dong. Maksud lu? Maksud saya datang ke sini juga kan ada tujuan Haji. Kalau sampai saya di sini masalah penjualan tanah nggak dikasih, saya pulang sia-sia. Malu, malu. Ini. Mari, mari, malu. Mana sih malu? Ini orang beli tanah kita emang dulu mah kita mau pulang ke Cemara. Tapi sekarang kan lo mau berangkatin umroh nggak mau. Iya, bini gua masih banyak dosanya jadi nggak mau umroh. Takut kapalnya meledup. Lu sih dunia ini tidak. Wajib. Nggak jadi kata bini gua juga. Oh, kata bini Wajib nggak jadi. Iya. Wah, sekarang begini Wajib. Ah, Saya datang jauh-jauh masalah jadi nggaknya harus jadi. oh, jadi lu maksain. Oh, saya maksa. Oh, ya orang gua yang punya sih ngapain maksain? Harganya lumayan. Yang mau kita beli per hektar-hektar. Oh. Coba Kang Haji bentangin harga berapa? Iya, dulu cepet gigo. Iya. Murah Pak Haji. Iya, cepet gigo dulu. Jangan dijual. Tawar jigo. Jigo, Jigo Kang Haji. Iya. Udah saya tawar 50 perak. Buset, enggak ada. Itu bukan tawaran penghinaan. Wah, iya. Cepet gigo 50 udah jauh amat. Tahu kan? Iya, anak. Udah gua nggak jual, gua masuk dulu dah. Breo. Tarik, tarik. Ya. Gua katakan sekali lagi, lebih baik lu berunding sama Wajib. Tadi sudah dikatakan sama majikan saya. Majikan saya kagak mau tanahnya dijual. Oh, lu sebagai keamanan berkeras. Oh, saya sebagai keamanan, yang namanya saya nerima gaji. Kalau juragan saya tidak mau ngejual, apa boleh buat? Siapa lu punya nama? Si Joni bang, Eh, Joni mundur 2 bar kalau lu selamat. pantang bagi saya mundur. Oh, jadi lu nggak mau mundur. Alah. Hei saudara, jangan ngerasa bangga lu jatuhin gue punya. Gua nggak bangga. Emang temen lu nyamber gua kaget sih ya. Wah, iya. Berarti ini hari lu masih bertahan. Gua bertahan. Wes. Para. Udah gua bilang jangan ngelawan sama orang gua. Iya. Mau asik doang aja. Ngomong jagoan. Gua bersama tukang jalan. Ilmu gua dari Mandor Dani, orang pinggir rawa nggak ada. Ah. Haji Maruf itu guru gua. Timbang ilmu setengah-setengah nyoblok lawan gua. Ah, dia. Baik, baik. Oh. Kalau lu dari tadi nggak begini jadinya. Ini akibatnya lu ngelawan gua. Mana wajib? Wajib. Iya bang. Iya. Wajib tolong keluar wajib. Apa? Hei, apa itu? Kayak gitu sakit nggak om? Sakit. Aku nggak mau silat om, dikebukin. Wajib punya keamanan mau dimampus. Oh, Sekarang saya mau tanya. keamanan gua. Dasar. Udah mati belum? Oh, belum, dikit lagi. Kata gua mati. Udah pada lecek amat lu Tom. Udah lah, apa? Makanya di hari wajib kasih nggak berikan itu surat tanah. Gua nggak bakal jual anak-anak. Udah nggak niatnya jual. Tuh, bini gua bilang mau umroh. Tuh. Aturan kita Sebab ada kutu bayurnya. Ih, si sayangku keluar. Yang jadinya matinya satu jadi dua kita mampusin. Ayo, Jangan. Ayo. Dulu, lu mau apain gua? Kenapa? Lu mau apain? Mau dikasih nggak? Malu batu gencet gua mana? Kita taruh di bawah pendaring nggak? Pegain. Loh, batu gencet kemana ya? Hei, wajib. Oh. Keluarnya habis kali. Wa Aji punya ilmu matiin lampu. Iya. Biar kita nggak bisa ngeliat Wa Aji. Iya. Itu ngalimun. Itu karena batuk genceng. Cuman sayang pecinya putih. Oh. Kayak kumpul pancingan. Gua pala gua putih bukan diberakin bekok. Oh. Gua ngelewatin laut merah. Apa udah insaf lo matinya nggak di api neraka lo. Udah ada dari dulu nenek-nenek diperkosa. Wa Aji berikan tuh surat. Oh, Kalau enggak diberikan nih hari satu atau dua bakal gua mampusin. malu Ay, naik darah. mana batu gencet gua? Tadi udah saya kasih. Ini hari gua kelihatannya dipaksa nih. Waduh, aduh, aduh, dia bakal laki gua. Udah hidup ya Haji. Iya. Itu dari si Deko. Oh, kasihan laki gue. Udah kantongin gua. Kantong gua dari Boeing nyawa. Udah kantongin buat selawatan. Oh. Itu mau apa tuh anak? Ya makasih, makasih. Ya makasih. Waduh, ini mah saudara gua semua. Tuh, ketemu ya, bangsanya Bang Haji ya. Orang Bang Haji. Tapi kasih apa, Bang? Rokok. Manusia nggak ada yang sempurna. Kecuali rokok. Kantongin rokoknya Wa Haji. Ah iya. Buat satu hari sampai 7 hari selamatan Wa Haji. Jadi lu memaksa gua. Oh, jelas. Tongseng. Apa? Malu sih tongseng. Enggak, yang paling ganteng, yang giginya panjang. Gua dulu nggak pernah ngadu. Sekarang gua liatin lu ngadu coba. Yang mana lawannya? Yang mana yang maunya? Oh, tinggal pilih. Oh. Pokoknya lu mau yang pendek, yang tinggi. Gua ada yang kecil gede-gede amat lu. Iya. Tanggung. Hah? Yang gede. Ini yang ini nih. Oh, yang itu. Ayo. Nyalakan 7,5 liter. Nah, Ri. Lawan, lawan, lawan. Kering, kering, Bang. Jangan pakai basah. Gimana? Ngapain ini? Berantem. Lawan, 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 tonggar. Lawan. Iya, gitu pinter tuh. Tuh naik gaji dah lu. Atau pinter juga. Gua ajarin lu mau pun rambutan. Coba ya, jatuh. Anak pengirawa dilawan. Bang, lu mau lewat, toh. Anak pengirawa. Mana? Iya. Hebat. Anak pengirawa dilawan. Ini nyawa nih. Ayo lincah. Lawan, tonggar. Tuh. Cara gua Bang Kobra. Tuh. Kobra tuh. Duitnya nggak ada lagi dong. 4.000 sekarang. 4.000. Biarin kalau aku. Nah, kenapa ya? Menangin dulu. Iya, bentar dulu, banyak nih. Aja, menangin dulu. Tuh, penuh no tasnya. Iya, taruh dulu dah. Yang menang itu Pak kita. Kumpulin, kumpulin. Eh, iya, angkat. Tolol. Tenang aja. Bang Ahmad, tenang. Darah gua dia, Bang. Ini mah jangan nih, Bang. Bayar utang. Bayar utang bego dia, Bang. Ngantungin gocap mah. Utang gitu. Iya. Weh, lu gila 4.000 nggak diambil. Ini mah gocap penting dari Ambon. Ayo lawan. Ayo, Bang. Tenang. Awas duitnya hilang. Bangun. Aleho. Pakai gigi. Pakai gigi lawannya. Iya gitu. Makan gigi. Gigi lu panjang ini. Jangan makan nasi jadi ketan. Tak, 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 cek, tak, cek, tak. Ayo lawan, lawan, lawan. Gigi. 105 tuh. Nah, pacar si Tonggar ke sono ini. Aja. Tuh, bawah. No. Satuin. Kalau tadi Bang lihat. Hah? Bisa lain. Bisa jatuhin. Tenang. Jatuhin, jatuhin. Tuh, satu lagi. Wah, sadar gua. Iya. Jatuhin lawan lah. Ya. Aduh, saudara, saudara. Makasih, makasih. Apa aja saudara dia anak. Abang, mana Bang Haji? Siapa Bang Haji? Gocapnya ambil. Gocapnya diambil. Mati gua. Udah gua nyerah lah. Dari apa Haji Subur, Kampung Nuri. Apa aja kenal orang? Mana dia? Siapa lo? Lo gua Haji Raimun. Mau iya, yang mana? Kalah lu. Kalah. Baik, Bang Haji. Iya. Ibarat kata mandi udah terlanjur basah, ini hari bakalan saya bunuh, Haji. Iya. Bahasa bener lah, bahasa bener. Malo. Lawan Pak Haji, Iya. lawan. Udah lawan Bang Haji. Batu gencet. Gua nyari batu gencet mulu susah gua nyari. Bang Haji nggak mau kasih itu tanah. Ih, gua kagak jual. Oh, Bang Haji nggak mau jual. Iya, banyak yang beli. Kalah, kalah. Bang Haji. Minum tadi. Jampang. Jampang. Bapak nggak kuat dong. Lu datang aja ke kebun sayur ke rumahnya Mandor Baim. Ini golok pusaka dari naga hitam. Wah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Siapa? Lalu buru-buru pergi siapa? Cari yang punya golok itu. Cepet dong. Lu harus balas dendam. Siapa namanya, Mak? Udah, ini gini aja, Mak. Sekarang Bapak kita urusin dulu. Ya urusin dulu tuh. Kita urusin dulu, ya. Ya, benar. Urusin dulu jenazah itu. Ya kita kuburin dulu Bapak. Ya, Ya. urusin dulu. Mak, Ya toh. ini begini Mak. Iya. Ini kan sudah 3 hari. Iya. Dan sekarang saya meminta izin sama Mak. Iya. Jalan dulu ke kota. Iya. Lu harus berhasil ya. Ya Mak. Kalau udah sukses, lu harus balas dendam ya. Ya, ya udah. Ya, hati-hati ya toh. Ya udah. Temenin. Ya, lanjutkan dulu ya. Iya. Ayo Mak, kita berangkat Mak. Iya sayang. Ya, udah tunggu. Hai, hai anak-anak. Kemana anak-anak? Ya bang. Baik, benar. Ya. Girik udah di tangan gua. Ya. Ini hari Girik kita gadein. Ya. Ikut gua. Kemana bang? Gua ada dedemenan di rumah Mandor Mai. Oh, ke rumah Mandor. Ini hari jangan lama kita ngelamar ke rumah Ayo, Mandor Mai. Bang. Ayo. Bang. Tetangga berisik. Udah malam. Yang gendangan terus. Keluar. Aduh, punya laki mandor pegel. Hah? Matiin? Jangan, ke saya jadi janda. Iya. Iya. Ada kembang. Aduh, punya anak ini bingung, ini punya anak yang satu. Rada-rada punya anak satu, rada-rada. Stres anaknya. Stres. Stres ya. Dibilang stres enggak, dibilang enggak stres. Bego berarti. Bego. Oh iya, bego. Anaknya mana anaknya? Mana anak ini? Mana? Panggil. Anaknya mana? Boleh buka. Nah, mana ini anak? Nih. Ya. Eh, coba itu. Apa itu? Kalau begitu kenapa anak saya? Berwaras. Hah? Berwaras. Sumber waras. Iya, bentar saya bawa ke grogol tuh anak. Grogol ya bener. Sapi. Ih, anaknya yang bener apa, Neng? Eh, awas kemana gua? Mau naik motor, Pak. Mau naik motor? Mana motornya? Aduh, aduh. Ya Allah. Boleh mungut itu, Pak. Hah? Boleh mungut. Ih, saya boleh ngebrojolin itu. Kali boleh mungut. Ih, ngebrojolin. Aduh, itu saya setan. Setan. Aduh, punya anak iya. Punya anak iya. Punya anak sadur. Anak boleh kepengen itu semata wayang. Ih, mau jangan deket-deket ya. Nih, kucing takut. Ih, ampun, dan ini anak. Lelaguannya banyak. Aduh, gila. Gila. Ih, ampun. Mak. Hai. Ada PR sekolah, Mak. PR. Iya. PR apa dong? Aduh. Ngeja-ngeja, Mak. Ngeja-ngeja. Nih, saya eja ya. Maaf. I N ini. Kita baca ini. Ya. A buku. Ya. I Benar. Monyet. Kalau disatuin. Oh, mak pinter baca, mak. Bukan pinter baca begitu mah. Atau anggap aja ngatain emaknya monyet. Apa begini, mak tulisannya, mak? Atau jangan emak yang suruh nyuruh semuanya baca. Emang tulisannya begitu. Udah nggak usah belajar belajar. Ah, belajar apa kali? Gua takut. Udah yang benar. Mak, Apalagi? emang kali-kali jodoh lagi, mak. Ih, kali jodoh. Ngapain bakal di sana jauh-jauh? Demi Ahok. Ah, Ahok. Enggak. pantas sekarang emak saya juga jadi orang bener. Atuh kan Iya. punya bapak lu. Mendingan aja perek kurang satu. Ini. Iya dong. Pantesan bapak saya kaya, rupanya punya tuyul. Boro-boro punya tuyul, Neng. Lu lihat sendiri. Serem. Udah ini yang benar, ini yang benar. Mak, ini mak pakai mak. Mau ah. Ngapain pakai helm? Lu kan, kan? Bang. Bang, Aduh, kenapa jadah? ada ribut. Gua lagi istirahat tidur, apa lu ngoceh? No anak nih, tuh lihat tuh kelakuannya tuh. Wah, jingga. Iya, jingga. Astaga. Ini anak aku. Bapak nang pulang sekolah, bapak. Bapak. Tadi tahu. Kalau kata guru pulang sekolah harus cium tangan. Jangan cium bapak lu, malu aja. Mak, cium. Ya, Aduh sama. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak. iya. Assalamualaikum, Bapak. Waduh, ini anak bener. Iya, jalan. Mana ini? Bobok, bobok, bobok. Ih, yang benar apa nariknya, Bang? Gara-gara Kan udah di atas, di bawah ditariknya. Anak lu ajarin. Udah diajarin. Emang anak kes... Wai, wai, wai. Eh, bapak baru pulang. Ngopi. Bapak pengen ngopi? Ya. Bapak pengen diseduh apa pengen direbus, Pak? Udah. Atau direbus mantel, enggak jadi janda. Enggak. Ih, ditarik lagi. Kenapa lu bilang? Enggak, no tadi. Wah, sama abang mau direbus. Kata Neng jangan. Ya. Diludahin dah. Ayo, ngopi, gua ngopi. Tuyul. Si tuyul. Dong, Elvi. Ayo bapak. Bisa nyanyi dong. Bapak puyeng ngadu ayam kalah. Bapak ngadu ayam. Ngadu ayam dulu, Bapak. Ya ilah. Makanya emak pegel. Emak dibagi duit seminggu gocap. Cukup kemana? Gocap orang wadon menuruti kalau dikasih. Atau gocap cukup kemana? Acuh, cuh. Ih, kok sih cukup? Buat Bapak Ara. Taruh. Buat Baresi. Waktu terang bulan, cahaya bersinar terang. Terang sekali di kota Surabaya. Lama-lama saya duduk dengan tentang kawan saya itu dia. Mari, mari, mari kita pergi tanjung merah. Kota. Gua rasanya begini. Nanti begini. Ponakan gua pada kemana? Ada kayaknya di dalam. Jakman, mari lo. Ayo bang, saya bang, kemana aja lo? Ah, ini malu begini. Iya, Bapak. Nih saudara gua baru sampai dari kampung. Satu lagi mana ponakan lu? Jadi ini begini, lu udah pada makan? Udah. Udah, ada apanya? Serpi. Saya Bobo. Lu jangan ngelamun aja. Kita mikirin yayasan ntar besok Senin. Jalan amat ya. Segala gua ditaruhin di WhatsApp gua. Kenapa gua mampus nanti? Gua yang bayar nih. Iya. Halo. Ada. Lu ngelamun lu apa lu? Mau bayar kontrakan 2 bulan. Ya, udah diam. Sini. Ayo, Bapak. Udah kelas berapa gua tanya? Dong, kelas berapa? Kelas 3. Lu badan lu pada sampai sekarang mikir apa mikir terus. Mal. Iya. Lu nggak ngasih jajan. Ini dikasih 700, 700. Oh, duit. Iya duit, Kak. Tapi Saya, Pak. pelajaran lu jangan banyak pikirin. Badan lu berubah sekarang ya. Iya, Pak. Ya, makan yang banyak. Iya. Nah, sekarang gua bapak mau tanya. Bapak beli bako ke pasar. Bapak mau beli bako? Ya. Duitnya mana, Pak? Udah minta rumah lo. Mah. Walebu kek, walebu. Ya kan apa ini? Ah, udah. Nanti ke pasar sama bapak Jasmat dan sama ponakan gua. Ya. Enak. Beli bapak bako. Iya udah. Dia nak bikin lama bikin kurus aja ya. Ini emang berangkat sama siapa, Bapak? Ini Sama Mang Cuntek. Bang Cuntek, Bang Jasmat. Kita berdua ya, Bang? Ya, ya. Ponakan gua aja pakai kabinda kali ya. Jagain anak saya ya. Halo. Iya Bapak. Iya sayang. Selama ini si Selvi ini ngelamun. Ya ada bini gua cemburuan lu. Ya hilang sama anak cemburuan. Maksudnya begini lu jangan megangnya kagak Oh iya, jangan. Ya, nah ini begini ya. Tapi dia megang ya. Ya ilah dong. Kapan untungnya gua nggak megang? Emang ini bini Bini ini. yang dapat dari pondok jagung. Kalau ngomong suka Nah ini begini. Ah, Ada ke pasar. iya, Jadi kita tunggu rumah. iya. Berhubung cerita ini rasanya jauh amat kita mau samperin. Nah, kita cukup tutup sampai di sini aja. Oh iya, ditutup nih. Ya. Iya. Mohon maaf para hadirin. Jadi kalian yang gampang mencari lagi. Terima kasih.